Nyatusan krama Bali kantos mancanegara ngamiletin pamargin upacara metatah masal ring Griya Taman Pande Tonja, Denpasar. Metatah masal sane kalaksanayang puniki wantah nganggen konsep higienis saha kasanggra becik antuk makudang-kudang angga. Griya Taman Pande Tonja, Denpasar ngamargiang upacara metatah masal majeng samian krama antuk nganggen konsep higienis. Manggala prawartaka Jero Mangku Pande Budarsana maosang, ring pamargin upacara puniki angga griya wantah maprakanti sareng PHDI malarapan antuk subparisada sane kabaos Paguyuban Widya Swara. Upacara taler karuntutin antuk pamargin upacara pawintenan dasa guna sane semertinipun wantah ngwangun nangiang makadasa permata pamekas intan sane wenten ring suang-suang angga. Pamilet upacara metatah masal wenten 120 diri, sane mawit saking Bali, dura Bali kantos saking mancanegara. Parikrama puniki taler sepisanan pinaka galah sajeroning nangiang malih kadigjayan Hindu ring Nusantara. Griya nikilah cikal bakalnya lahirnya muncul ring titiang warga Pande, kabaos paiketan Maha Semaya. Napi nika Maha? Maha adalah agung, Semaya adalah janji. Janji agung kita masikian. Ring sajeroning bisama titiang wenten satu bisama pinih luih. Begini kadi puniki, "Yadiapi tunggal kawindania, tetapi dudu prawertinia." Metatah masal sane nganggen konsep higienis puniki kasanggra becik antuk Ida Pandita Empu Jaya Acarya Nanda. Manut Ida, antuk nganggen selop tangan saha kikir sane steril, sampun majanten wantah pidabdab sane dahat becik, mangda prasida ngwetuang metatah masal sane sehat. Nanging sane pinih mabuat wantah swadarman saha amongan saking sangging mangda kamargiang sabecik-becikne. Penting adalah bagaimana si sangging melakukan tugasnya. Ada konsep bagaimana dia sesungguhnya siwa ketika akan memotong ngupat Batara Kala. Itu sebenarnya higienisnya di sana. Maka itu para sangging ini bukan hanya seorang yang terampil, dia harus menjadi ikon kedewataan, ya. Makanya mangku dengan doa-doanya yang ada, inilah sebenarnya yang dimaksud secara higienis, secara rohani dan jasmani. Pamilet saking Surabaya, Rina, miwah pamilet saking mancanegara, Kristal, rumasa seneng prasida ngamiletin pamargin upacara masal puniki, saha gatra indik pamargin upacara puniki kapolihang ring media sosial. Penampen yening pamargin yadnya sane abot, majanten prasida kacawis antuk pamargin upacara masal sakadi puniki, sane majanten banget ngwantu. Dari Surabaya, kami senang bisa mengikuti metatah masal ini. Kami tahu informasi ini dari media sosial. Selama ini yang kami merasa berniatnya itu berat, dengan bersama-sama ini terasa ringan dan kami bisa mengikuti semuanya, hikmahnya bisa kami merasakan kerukunan dan kebersamaan. Biar, ya, biar lebih simpel dan biar together sama family semua dan ya biar nggak rumit kayak dulu ya. Pamargin upacara karuntutin taler antuk upacara menek kelih, madengen-dengen, ngraja singa, ngraja sewala, saha pawintenan Saraswati. Jaya Kusuma, Bali TV.